Shalom, mejuah-juah nande bapa, turang ras senina. I bas jam erpagi-pagi enda, jumpa ka kita i bas renungen paginta, si gejapken, Tuhan tetap erdahin, Tuhan tetap melingkupi kegeluhenta. Mari, nande bapa senina ras turang, patut kal kita ngataken, bujur, i bas kuasa Tuhan tetap menopang kita. Rende kita sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 354. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. I bas jam erpagi-pagi enda, o Bapa, ngataken bujur kami man baNdu. Igejapken kami tuhu mbelin kal keleng ateNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda pe, ope idahiken kami dahin kami. Tedeh ate kami ngorati kataNdu si badia. Tetap kuasaindu pusuh kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tangkas kataNdu enda ipakeken kami, ialoken kami, jadi kompas mereken dalan i bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, lah kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari nande bapa senina ras turang sibuka Pustaka Si Badianta, si nibuat i bas Kitab Lukas bindu 3 ayat 6. Lukas bindu 3 ayat 6, iogeken kami man banta kerina. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari. Nande bapa senina ras turang, kepeken adi sigejapken ras siperdiateken i bas Kata Dibata Lukas bindu 3 enda, keselamaten e kap guna kerina jelma. Lukas bindu 3 ayat 6 nekanken, nina ndai kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari. Enda nuduhken bahwa keselamatan bukan hanya untuk orang-orang yang tertentu, seperti itu orang bangsawan, orang yang berjabatan, atau golongan yang tertentu, tapi universal. Tersedia bagi setiap manusia tanpa terkecuali. Keselamaten si ibereken Dibata man banta e me kap hadiah si itawarkenNa nandangi kita kerina manusia, tapi si jadi penungkunen man banta. Nggit nge kita ngaloken hadiah enda? Tek nge kita i bas keselamaten si ibereken Dibata man banta, e me kap mereken AnakNa si Tonggal guna nelamatken kita kalak perdosa. Yesus si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi dosa-dosa kita i kayu persilang. Tek nge kita? Percayanya kita Yesus sudah mati di kayu salib untuk menebus dosa-dosa kita? Bahwa keselamatannya untuk semua orang. Tapi, sudahkah kita terima Yesus dalam hidup kita? Si peduaken, melihat keselamatan berarti kita mengalami pengampunan dan kita ndatken kegeluhen si mbaru. Kita sudah hidup baru. I bas konteks Johanes Pembaptis, manusia idilo guna ertobat. Bertobat adalah pengakuan akan dosa dan melihat kesiapaan Tuhan dalam hidup kita. Melalui pertobatan dan iman, kita bisa melihat keselamatan. Ketika kita enggo ngakuken dosa-dosanta, janah kita memilih untuk mengikut Kristus, kita bertobat, i je kita tek ngaloken Kristus, i je ka kita ndatken keselamaten si ibereken Dibata man banta. Mengalami pengampunan, pembaruan hati, dan hubungan kita dengan Allah dipulihkan. Keselamatan labo sekedar konsep, nande bapa, senina ras turang, tapi enda pengalaman si nyata i bas kegeluhenta tep-tep wari, i bas kegeluhenta kalak si tek nandangi Yesus. E maka Johanes mempersiapken dalan nandangi Mesias enda ngingetken kita bahwa guna ngaloken keselamatan Dibata, kita pe, hati kita harus bersiap. Dibersihkan dari dosa, dibersihkan dari kesombongan. Bage pe hal-hal si banci enda jadi rongket hubungan ras Tuhan. Keselamatan hadir bukan hanya sebagai hadiah yang pasif, tapi melalui respon aktif, pertobatan, iman, dan kepatuhan terhadap firman Tuhan. E maka, nande bapa, senina ras turang, keselamatan melihat bagaimana penglihatan spiritual kita. Kita menyadari bahwa keselamatan bukan hanya teori, tapi keselamatan dialami secara nyata dalam hidup kita. Yesus bekerja dalam kehidupan kita. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus di dalamku. Maka, i bas si enda, nande bapa, senina ras turang, adi kita enggo hidup baru, lanai bagi si gelgel. Tapi kegeluhenta enggo baru, semangat si mbaru, gegeh si mbaru. I bas keadaan si guapana pe, tetap kita mempermuliakan gelar Tuhan. I bas keadaan si guapana pe, tek kita tetap nandangi Tuhan. E maka, i bas si enda nande bapa, senina ras turang, mari sikataken bujur man Tuhan, i bas keselamatan si enggo iberekenNa man banta, i bas janjiNa si enggo iberekenNa man banta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 290. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampakndu mbelin tergejap bas ngasupku. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas perkuah atendu si mbelin, o Bapa, igejapken kami, Tuhan erkuasa, Tuhan mereken gegeh nandangi kami. Labo erkiteken perbahanen si mehuli, tapi kerina bekas perkuah ate Tuhan. Ajari kami, Tuhan, gelah ngasup kami tetap dalanken kai sura-sura Tuhan i bas geluhen kami. Bage pe tetap ijadikenndu kami alatndu, Tuhan. Perkakasndu guna pembarken Berita Si Meriah, gelah nteremna jelma tek ras ngaloken Kam jadi Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, lah kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Nande bapa, senina ras turang, mari tetap kita jadi saksi Kristus, i ja pe kita, subuk i bas jabunta, subuk i bas gereja, bage ka pe sekelewetta, bahwa Tuhan kap si enggo nelamatken kita. Bahwa Tuhan kap si mereken kegeluhen si rasa lalap nandangi kita kalak si tek. Tuhan si masu-masu kita kerinana.